Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Дневник Универсиады». В студии работаем для вас мы, Арнат Дюсен. Және менің әртесім Шолпан Сахариева. Біз бүгін осы күнде дейін сатылған билеттер арасында құнды сыйлықтарда ойнататын боламыз. Ендеше бастайық. Айта кету керек, мұндағы сыйлықтардың барлығын универсиада демеушілері ұсынып отыр. Әрбір билетте 9 саннан тұратын кодтар бар. Сол кодтар арқылы біз жеңімпаздарды анықтайтын боламыз. На данный момент продано 72 тысячи билетов, и все они участвуют в сегодняшнем розыгрыше. За правильностью проведения нашей лотереи будут следить уважаемые члены нашей тиражной комиссии. Эльмира Тулеутаева, главный специалист Департамента культурно-массовых мероприятий дирекции Универсиады. Сулужан Ахметкалиева, главный специалист отдела по организации праздничных мероприятий, фестивалей и концертных программ Управления культуры и архивов города Алматы. Айсана Жумадилова, ведущий специалист департамента маркетинга и лицензионной продукции дирекции Универсиады. Сыйлықтар туралы ақпарат бере кетсем, Универсиада ойындарының басты сыйлығы Алматы әкімдігі ұсынған Алматы қаласынан 2 бөлмелі пәтердің кілті. Бұл пәтер Универсиада ойындары аяқталғаннан кейін, яғни 8-ші ақпанда ойнатылатын болады, ал бүгінгі ойнатылатын сыйлықтар қомақты. Ендеше билеттеріңіз қолда болса, Шолпан, біз бастайық. Нам помогать в сегодняшнем розыгрыше будет наш ассистент Владислав. Закладываем наши 10 шаров в мешочек, перемешиваем и начинаем наш розыгрыш. Ең бірінші сыйлық Демеу Фуд компаниясы ұсынған жанұялық комбо бургерінің 3 сертификатын ойнататын боламыз. Ендеше бірінші сан. Первая цифра – единица. Бір саны шықты. Бір санымен басталатын билеттер саны бүгінгі таңға сатылған 10244 екен. Так, еще одна цифра – 3. Екінші саны 3. Өкінші көрей, 1-3 санымен басталатын билеттер сатылмаған 3 санын шығарып тастаймыз. Убираем эту цифру. Так, следующий. Цифра 6. 6 саны. Такой комбинации у нас нету. Перемешиваем и достаем следующий шар. 4. 4 саны шықты. Өкінші көрей, бұндай 1-4 санымен басталатын билеттер саны сатылмапты. 4 санын шығарып тастаймыз. Убираем. Еще. Цифра 8. 8 саны. Өкінші көрей, бұнда жоқ. Да. Остается все меньше шаров и больше возможностей. Цифра 2. 2 саны. Екі санымен басталатын билеттер саны бүгінгі таңға дейін 4490 билет сатылыпты. Жалғастырамыз. Үшінші саны шығарамыз қазір. Еще раз двоечка. 2. 1-2-2 деп басталатын билеттер саны 811 екен. Так, следующий шар. 8. 8 саны. 8 санымен 1-2-2-8 санымен сатылған билеттер саны 85 екен. Жалғастырамыз. Цифра 5. 5 саны. 1-2-2-8-5 санымен сатылған билеттер саны 3. Осы 3 билеттің біреуі Демеу Фуд компаниясы ұсынған тегін бургерлердің сертификатына ие болады. У нас есть 3 билета с такими номерами. Цифра 1. 1 саны. Жоқ, өкінішке орай. Откладываем. 1 саны шығарып тастаймыз. Так, 4. 4 саны. Пока нет такой цифры. Цифра 7. 7 саны. Бүгінгі біздің ең алғашқы жеңімпазымызда анықталды. Билет нөмірін айта кетуге рұқсат етіңіздер. 1-2-2-8-5-7-2-5-8 сандары бар билет бүгінгі Демеу Фуд компаниясы ұсынған тегін бургерлердің 3 сертификатына ие болды. У нас есть один выигрышный, первый выигрышный билет. 1-2-2-8-5-7-2-5-8. Стоимость билетов на 28-ю зимнюю универсиаду от 300 тенге до 3500. Их можно приобрести в официальном тикет-офисе, расположенном в ТРК «Мега-центр Алматы» по улице Рузабакиева и в кассах Дворца спорта имени Балуана Шулака, Дворца Республики, Госцирка, Меломана. Также открыты онлайн-продажи на сайтах. Thank you.
Следующий приз – сертификат «Бургер-вечеринка» на 20 бесплатных чизбургеров от компании «Димео Фуд» достался победителю билета с номером 11820092. Дальше были призы. Ящик с напитками от компании «Кока-кола», выигрышный номер 84633479. Тонометр. Цифры победителей 4691119963. И градусник 77442471 от фирмы-производителя «Умрон». Единица. Бір. Бір санмен басталатын билеттер саны 10244. Следующее. Шесть. Алты. Өкінішке орай. Өкінішке орай. Бір алты деп басталатын билеттер саны жоқ екен. Убираем в сторону. И достаем следующий шарик. Три. Үш саны түсті. Нет таких. Следующее. Хорошо перемешаем. Так, и цифра 9. Тоғыз саны түсті. Өкінішке орай, бір тоғыз деп басталатын билеттер саны әлі сатылмапты. Сіз сол билетті сатып алып, екі бөлмелі пәтерді жеңіп алуыңызға мүмкіндік бар. Одан өзге де құнды сыйлықтар ойнатылатын болады. Цифра 4. Төрт саны түсті. Таких комбинаций тоже нет. Убираем эту цифру. Следующее. Цифра 2. Екі саны түсті. Я, бір екі деп басталатын 4490 билет сатылыпты. Так, снова закладываем все шарики в наш мешочек, перемешиваем и продолжаем наш розыгрыш. Цифра 6. Алты саны түсті. Я, бір екі алты деп басталатын 584 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Проверяйте свои билеты и следите за нашими счастливыми номерами. Так, еще раз цифра 6. Алты саны түсті. Я, 56 билеттің мүмкіндігі бар. Жалғастырайық, Шолпан. Так, 7. Жеті саны. Есть такие комбинации? Я, 5 билеттің біреуі жеңімпаз атануы мүмкін. Олардың билет нөмірлерінің айтып кетсем, 1, 2, 6, 6, 7 деп басталады. Цифра 8. 8 саны түсті. Я, жеңімпаз анықталды. Омрон компаниясы ұсынған ингалятордың жеңімпазының билет нөмірі 1, 2, 6, 6, 7, 8, 0, 1, 9. У нас сложилась выигрышная комбинация 1, 2, 6, 6, 7, 8, 0, 1, 9. Шолпан, ойнымызды осымен тоқтата тұрып, құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Бүгінгі жеңімпаздарды туралы ақпаратты Универсиада 2017 дирекциясының ресми сайтынан біле аласыздар. Бүгінгі жеңімпаздарды шын жүректен құттықтаймыз. Ертең Универсиада күндерінде қайта қауышқанша. Не пропустите завтрашний дневник Универсиады. Мы продолжим наш розыгрыш, друзья. Присоединяйтесь к нам и покупайте билеты на 28-ю зимнюю Универсиаду. Следующий наш розыгрыш состоится 8 февраля. Нас ожидают еще более удивительные призы. Арнат. Атавайтсан, олар смартфондар, ноутбуктар мен макбуктар, цифрлы фотоаппарат пен видеокамера, және 2017 жылғы Азия ойындарына екі адамға жолдама. А главный суперприз – это двухкомнатная квартира в Алматы. Приглашаем вас всех присоединиться к нашим болельщикам, поддержать нашу студенческую команду и насладиться захватывающим зрелищем спортивных состязаний. Бүгінгі осы, құрметті спорт сүйер қауым, алдағы университет күндерінде қайта қауышқанша, аман, сау болыңыздар.